chu ti ve ta ma ti ang chu. Lunggel sai. Hilai lam. Ahu do mei mei hi po. Lam ka mun jong ahu do thai he ti ai. I san thei lou va le. I ngailu thei lou ding. I gel thei lou ding. Chule, hiche katupa Thiuthang hi alung alen in thusei, sap pao hihen lang, Kol pao hihen lang, lam kapan sunga pao lou su, ahet lou kati cha. Ama hi organization alungtup, achepi, Kuki le gamtung muna ding, separate administration muna ding, tia alungchih pau hi, achepi pau hi, idei lou. Jang. La semthem hon achan diuva adeilou thil achunga hung chuh teng le, janmang hi mai le ati ji bangin, tuni khu Pu Thangboi thi jong hi janmang hile ti hi mi tampi, Kuki chate i um diu katahsan in. Kei jong janmang hile o ti hi kagel in. Ahinla atahbeh beh a chama hi thi ahitan. I bailo diu ham tuni hin chomcha hijongle, Pu Thangboi toh kana kivop dan thu chomcha hin sei inge kating. Chumasang chun tulai sung, ka YouTube a namu diu ahin, Kol lang kaga phah le lal tah in Saturday nin Burma langa pat in, lang kahung lhung in. Ale, noma kichol ding ham kati le, kajinu hung dammo kit chu hospital Sunday nilhah in kalhung kit in. Hiti hin, Monday nin kapu Thangboi, Pu Thangboi hung thi kit le, lunggel akichol pon. Lunggel jong akichol pon, imutna jong um pon. Chuti hin kei jong kalal lheh jeng in. Ijala, mong a jong kaga chen, hijongle, ipi ham, hah lheh jongle, ngailutna jal chun kei jong katouvin, chule. Amathiang a jong, tu ajo cha jong chun, alung hin juina a kapangin, mong a pat in hung kiladoh in. Kei jong, laichan a hin, kan juilut in, kaga chen pon khat chu, ngailutna jal in kabol thei sunsun in, pon khat chun kaga sil tan. Pon khat in kaga tom tan. Chu kabol thei sun hin, thil dang kabol thei ima um pon ahinla. Tuni hin, bol thei ima nahi jongleng. Kapu toh kana kivopna chomcha thu hi kisuh lhen ti chu kalunggel ahin. Atupa hina in kabol thei sun pon kakhu chu ahin. Tuni hin sa jong kasem in, me jong kahon in, tucha hina pan jong kala jou pon mi le sam hi. Kajinu adamlou toh ahile, tin kaum in ama vang kapa hi, nikho hin langa hin aum tho jingin, kapa vang chu, hitia chu amaho koma um jinga, en hon ipi bolna apang ahin. Kei vang hi ibol thei sun u chu hiche channel hin, ngailut jal a pon khat isilpi u chu ahin. Tuni hin kapu Thangboi hi ipi dinga ken hepu kati ham itile, kanu hi apenpi jong ana um pon. Kanu apenpi khat jong ana um louna ahin. Akivet nai le chun, ave ding dol chu hiche kapu Thangboi te hi ana hi a. Hijeh chun kanu man jong hi amaho koma ana kikhum ahi. Hichu chu kapu te ahi dol, kapenna te, ti diham. Kei jong kagu kachang abona amaho ahin. Tia chu kathi ni jongle amaho insung in pute Haokip lah a phaisat ten. Hitia chu, kachung thua, sakeng akhai diu ti dan hi custom dungjuia. Hichu chu kei le Pu Thangboi kihetto dol chomcha kan sei ahin, kakinei dol lhon chu ihetauvin chule. Ama hi, thengtah sei dingin natong ahin. Natong kiti chu natoh kha jong um intin, natoh khel jong um ding ahi. Mi lainatna aboldoh jong um intin, koima jouse hi akikikim poi. Ama vang, kavet dol le kahet dol hin, ama hin mi lhisoh louvin jong akipasah e ti hi kamun. Mi lhisohna khat le ni aboldoh um nante. Hijongle aman jong nasatah in mihem ngailut anei e ti hi kapu a kona hi kei kitilkhou lheh kahin. A upa in asahna ho jong kei jong kakitilkhou va, ken jong ka upa in kasah ahin. Ama kon hin khankho ijat ham hi, ken jong kakilah doh aumin, ama kona kakitilkhouna thil tamtah jong aumin. Hiche hi kapu a kona ahin, abul lamin akisei hen lang hile, love song kasah lai in jong, atupa khat hina jong ahin chule, eingaisangna jong aumin. Hichun kakilhon lhon in mun khat mun khat na jong lasa hin eipui jin. Kache jin, ama chief guest akouna hoa kei lasan kache jin. Hichun kakivop lhon in. Phat chomkhat jou hin ama ahung pengthah in. Ipi ham, kikhelna khat anei in. Chua kon chun ama jong nasatah in Pathen thu asei in, kei koma jong Pathen thu hi nasatah in asei in. Hiche judon ho hi nabol lou ding ahi tin jong eina tilkhou vin. Hiti chun kahung kivop lhon in, nale, kei hi, abul lama ga le lah leng, Lalte Award kan lah in jong, Mizoram a pat a kahung in, Matiang a hin kahung lhung masapen in, Hepu, Lalte Award kala hi lop ding ahi. Koi dang kikou ponte, chief guest a nang nahung ding ahi kati le, kiphal tah in ama jong ahung in. Hiti chun kakin ho jong ken jong ama kana sumil pon. Aban ahung che in ahile, kei jong pengthahna kisemthahna kanei hin ama jong akipah lheh jeng in. Pengthahna kanei a kipa dan chu kapu chu kalung jong asen. Chua chun, kahinkhoa kikhelna hung um phat in kei jong na kan tong tan. Kiveina jat chom chom le love song kan dalhah phat in, kamabana program tamtah kadalhah jeh chun ken jong na kan toh angai in. Tichun sum le pai holna hung kikhel in na katoh phat in kapun jong, ama jong, kikhelna nei hitah phat in. Hiti chun, Moreh a chun thinggam ana la in, natong dingin eikouvin, kagache in, kei natong kha jong kahipon, thinggam a mihat jong kahipon, atupa chu hijongle ama thaneina le tile, ama natohna mun, ama gamlahna hijeh chun, ama Shaktiman gari khat chu eijuisah in. Chua chun na kan tong in, hiche laiya kanatohna, thinggam a kanatohna chu, hiche ka ullunna, kapu Thangboi in thinggam a na atohna a kei jong eikum a kanatohna, hiche ka ullunna sum a chu kei a dinga first step vahchoi dia lom ti, hiche la chu kan khum ahin. Hichu chun la kahin khum jou hin, hiti chun ken jong Pathen jal in KBC Shalom Bible College a dingin kan pedoh in, hiti chun hiche jong chu ka first step jong chu kapu Thangboi in hitia chu sum eikilosah a kan boldoh thil chu ahin. Hiti chun ahung um in ahile phat chomkhat jouvin agom lama seiyin kei tahsa damona sangtah kahin toh tan. Damona sangtah katoh hin kei kami hina mong mong hi, kanatna kadamona ho jong koi koma jong kana sei thil jong ahipon. Chua chun, kapu chun phone in bol in, ichan nagei ham tin, kadammo thu chu ajah dan in. Ken, ima tipoi hepu kadamsel nai ti chu kasei in. Ahinla, nikhat chu kahei kisuh lou phat in, thi le hin kikah ahin, kaum tan ahile, kapu chu kanu in phone abol in, natupa hitin um tai tina chun, in pula vine tin aman jong Moreh a pat in, in dal in, kei jong Litan a pat in phai kan jon in. Hiti chun phai a kakimuto hon chun kamel avet chu ama jong kin ahi. Thengtah sei dinga chu ama lunggel sanga kana hanat ahitan ahi. Hichun he pu, ka pu chun eive in, ngailut neitah in eihoupi na chun, ipi dinga phone kan bol a chu ka phanai nati hilou ham? Ipi dinga hichan gei tah jong ka phanai nati ham atin. Kei jong ka mo lhisun ka kap in. Hia chun ka pu in, na thi lou ding ahi. Na pun sum ka nei sunsun a ka jan ding nahi. Lung ne ol mo hih ne atin. RIMS a eikoi in sum eipen. Chujong chun ka dam kit tapon ahile ka pu Saikholen, anaopan sol kit in. Jong pohdoh sah in. Doctor hon hithei ponte ti phat chun company lou eichohpeh kit in. Hiti chun eibol in. Eingailu mama jeng in, hiche Moreh a pat a eihung vil ni jong chun ajinu ka Pi Lhingboi in, Thangcha, Creta car hi leng thei toh kilou e. Na pun na ngailut dan dan an len thopi e, chomkhat kah uvin kahung lhung hon e atin. Hitia chu ka pu hin eina ngailut ahin. Chun kei jong Church Evangelist dinga Lajangphai a deilhen kahung chan phat in, kei jong ka che in ka pu koma, he pu, Church Evangelist dingin mihon natoh khompi dingin eitem uve, ka nop ahitan, taona neimanpeh in katin, taona jong eimanpeh in. Khankho dol a sei dinga jong ka pu pa ahin, chule mi lunglen khat jong ahi. Hiti hin ka nu le ka pa hin, amanin jong nasatah a angailut, aman jong ka nu eikhohsah peh a, ka nu apenpi umlou lam kihelouva, ka nu apenpi kiti le numei pasal jong umlou, ahivanga achagat kihedoh lou liuva hi ka pa, ka nu le ka pa hi ka pun eilungset peh a, lunggimna sei hon jongle hitia chun akhoto khat mi ahi. Hiche chu khankho dol a ka kingailut nau neokhat kahin seidoh ahin. Tuni hin ibailo diu ham, athi chu athi ahitan. Athi chunga kinel jong bol pou tin, boutam jong bol pou tin. Ken kasei nom pen chu, hiche jeh a hi ki-oimo a, kina a, hinkho man ding jong ahitapoi, ajeh chu ache chu ache ahitan, athi chu athi ahitai. Amavang, ama jong nam natong ahin, nam a dinga ahinkho aphal ahi tiu hitin, athat ho jong ahin, chule ibonchauva ahe jouse ihiuvin, inam a dingin taona hatah in man jo hitin, mang jo hitin, lamkai pha pha Pathen in, tua lamkai ho jong phatna lunggel chihna peh uva, inam sung kilungtona ahitheina dingin athisan lon u hi mo hina lou dingin taona joh in jui u hitin, kinahna le kinelna in mang pou te, kilungto chehna joh in mang u te ti hi tepna kahin nei in, ka pu hi pasal ahi. Hitia chu thengtah a khulang, Chassad lhang lang kiti mai le, Ukhrul langa hung tou a jong Tangkhul hon ijat ham khat a tha ding atup u. Chule Meitei hon jong atup khat ahi. Amavang tunin eiho le eiho chu ikitha u hitan, hijongle hiche chunga hin thusei jong sei pou, ken jong sei pou kating, kon jong sei pou hitin, amavang ikilungto cheh nau le inam damna hung hijo hen ti hi. Hiche hi kahin seidoh nom hin tin, eiho YouTube channel in jong lunghempina inei uvin, ngailut jal in pon jong isilpeh uve. Hiche lunghempina jal uva chu phat chesa a ana kivopna le ana kihinkhom dan, ama ka pu pa hi dan chu achomlam tah hilchenna kahin nei hin hinlang. Tunin mi tampi in a-it in, angailu in, mi jong adim jeng in, mi husa lah jong ka um thei pon, ka na jong angong in imut chim lou toh, hitia chu um kahi jeh hin, kei jong ka um sot thei pon, alung jong atoupi mi dim jeng ahi. Hiti chun kei jong ka gachin pon ka gakhu uva hung potdoh kahi tan na. Hiche chu ahin, achu mom sanga katin ka pu toh ka kingailutna ho thu hi kahin sut a, kahin koidoh ahin, tunin Pu Thangboi le insung mite a dingin jong taonan ka um u hitin, inampi dingin adeh in, nam natong khat thi, nam lamkai khat thi ahi toh lhonin, inam uva dinga kidodohna le, ahiloule khantou machalna joh hihen, athisan u hin thu sei hen ti hi, hiche hi kilungtona dinga thusei dingin deisahna iphong uvin, a inkote jong lunghem diu ahin, hichun ama guh hilouva, athi khompi pasal pha cheng ahiuvin, chule numeinu inu ahin, abonchau insung mi ho jouse Pathen in lhamonna peu hen lang, inam u jong kidodohna hita hen ti achaina in kahin seidoh nom in, Pathen in Kukite eiumpi tauhen, sun tin chibai le jan tin, mangpha.